Sasabunan. Diri. Ano yun, mga? Kamatis. Kanang kilala kamatis. Kuha kamatis. Sa English. Tomato. No, tanan, kuha. Suwara. Tas kakain. Ito lang. Kadi, kadi. Ito na. Pagtiros nimo, an kamot didi igbaw, an kutsilyo didi, ha? Oo. Gad, nasugad. Para pagsugad nimo, diri mauutod tim kamot, tim tudlo, di masasamad. Ha? Okay. Didi. Igpipisay ito na, no? Para ka mabaro. Ang lagas ka na. Ha? Inay, ha? Inay la. Lapot didi sugad. Sugad. O. Amo na, ha? Why, kadi didi. Sige. Na, yaban, mahulog. Ha? Ha? Ay, pag-iitsa. Hindi mo ito mapaso. Ay, pag-iitsa. Butang la. Sugad. Sugad pa? Sige, butang. Okay. Kain. Ito, parte ito. Alin? Ito. Busa. Yan. Didi, ay pag-itsa, ha. Di pa ito mapasok. Butang la. Okay. Pasok ka? Napusuan. Oh. Kuha dito limonsito. Maupat. Ay. Kuha dito paligid. Sa maupat. One, two. Okay. Butang didi. Pat na. Ban magkaliding. Nakapot ta didi. Ako. Ha, kita ako, ha. O, kapot ako didi it ligid, tapos didi. Ay, didi it kamot. Tapos susugad. May naglatos. Kaya mo ito. Sting. Kapot didi. Naigbaw ko. Ayan ay, ha. Tadong at kutsilyo, tadong. Kita at imo kamot, bain maigo. Tugad. Tama na. Naman. Ay, nat na double star kay mag, ano, pagkatututluan kay ikaw. Para ka mabaro. Butang dida. Oh. Kapot. Yan. Very good. Utda la, utda. An dahon. Adi na dahon, ano na ha igbaw. Ta. Man, dili man pag-uutod man. Kita daw. Dili man pag-uutod. Oh. Oh. Oh, mabaro. Sugad to. Tig sugad. Sige, tro. Sige, sugad. Oh, sige. Ito didi lang, ika didi ha lamisa. Di, ito. Ida. Very good. Lingkod lanay. Kuan luwag na dako. An luwag? Ada dida may mga tao dida. Dako na luwag. Ano nim siring? Makihelicopter na ako. Kay ano? Kay maupay. Paso, ha? Sige. Diri ko kaya. Ako na la. Ito na. Ha? An isda nagkikiniwa. Nag-ano? Nagkikiniwa. Pakadi kay, di tilawan nimo kon okay na. Huyop anay, huyop. Huyop. Hello. Pasok? Ano na? Okay na? Wait, okay na. Sige daw. Ito pa. Marasa? Ano it im masisiring kan Papa? Papa, gintutdoan ako ni Tito Lion hin pagluto. Maaram ka na pagluto? Opo. Wow. Very good na. Kita ko na init halipot. It halipot, ada hit, dapit hit. Harani na mag-10, it halipot. Mag-10. Aw, it halaba. Halipot, aw, it halaba kay dapit hit 6. Aw, 9:30. Mga 9:30 na. Opo. Makaon kita? Ha? Gusto ko mag-TV. Kaon na gad kita. Maguti la. Ha? Okay. Sige. Ano matsura? Ano imong luto? Okay. Ay, iyo balay, ikaw na it magluluto. Sura. Si Kuya it natuon. Ikaw it magluluto, sura. Lola, gintutdoan ako pagluto tinola. Maaram ka na magtula. No? Maaram ka na magluto. Tol, tingula.